Om Swastiastu. Terima kasih banyak semeton sudah ikut bergabung di channel Céng Blong. Video-video ini sesungguhnya bertujuan untuk ikut ambil bagian dalam pelestarian budaya Bali, khususnya wayang kulit, serta ingin mengangkat nilai-nilai luhur yang terkandung di dalam ajaran agama Hindu. Dengan harapan, kesenian kita ini bisa menggeliat ambil bagian dalam gempuran budaya dan peradaban dunia yang bisa kita akses secara mudah oleh masyarakat saat ini. Sehingga wayang kulit Bali tidak terpinggirkan, bahkan tidak punah olehnya. Mari bersama-sama kita lestarikan budaya warisan leluhur kita yang adiluhung ini dengan klik subscribe, like, share, dan komen. Jangan juga lupa tekan tombol lonceng agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Terima kasih. Céng, yan waké ngrasang guminé jani jeg cara cicing ama yéh. Éngkén? Jeg nyelék-nyelékang gén terus. Nyelék-nyelékang éngkén? Alih-alihan jani kéweh. Mabali di TV-TV-né jeg pragat misi siaran débat, madebat, magedi-gediin wat, kolot sing pragat-pragat. Pih, yan sing kéto misi film sinetron. Satuané jeg pragat magarangan warisan. Yan sing kéto perselingkuhan. Boyané kéto ngrincik dayané usak-usak, nyelék-nyelék. Menampilkan hidup mewah. Pules di hotél, mobil mewah. Men? Sing ada film sinetron to misi kisah anak matekap di cariking. Di média sosial lainé lantas, jeg pragat misi isu fitnah. Wah, saling hujat, saling caci-mencaci. Mirip masa awak paling beneha, tur mirip paling kenala ajak Tuhané. Jeg pusing polon waké ngenehang to, jeg pusing polon wakéné mikirin to. Blong, cai awak teras suba kedas galang, lengar magelandaran, da pusing-pusing mikirin to. Mémé polon cainé nyanan bisa tersidak, mendadak meledak karena cai sing bijak. Men éngkén carané pang nyak iraga bijak? Amun cai sing cocok ajak siaran TV-né to, Blong, langkah yang paling bijak, Men? Jeg luungan matiang TV-né. Amun cai sing cocok kén berita di média sosialé to, Men? Langkah yang paling bijak, jeg luungan matiang HP-né, jeg ngudiang pusing-pusing. Wah, yan kéto kan rugi raga meli TV ajak meli HP, jeg orin pragat, orin ci ngematiang. Daripada polon cainé pusing-pusing tujuh keliling. Makanya, kalau kita tidak mampu merubah orang lain, maka rubahlah diri kita sendiri. Rubah kéngkén? Kita yang harus pintar memilih berita, agar pikiran cainé tidak tercemar atau terkotor oleh berita-berita di média. Blong, pikiran kita tuh seperti sungai. Bila arusnya cepat dan beriak, maka kejernihan dan kedalamannya pun tidak akan tampak. Pidan jeg lén asané gumi, jeg luung pesan ya asané. Cai bojong orang pidan luung, men pidan to pidan, pidan to kapan? Né asuk ci luung to pidan. Pidan? Suba ja pidan, pidan kapan? Apang seken? Apa pidan to dugas manusia to nu idup nomaden, berpindah-pindahan to asuk ci luung? Apa dugas pidan nu jaman kerajaan? Raja né menyerang raja ento, raja ini menyerang raja ini, menyerang raja itu. Tur rakyatné lari kucar-kacir menyelamatkan diri nyineb wangsa. Apa ento asuk ci luung? Apa dugas pidan waktu penjajahan Belanda, penjajahan Jepang né berabat-rabat ento asuk ci luung to? Atau apa tahun 65 iraga mapalu ajak nyama padidi to saling bunuh to, to asuk ci luung pidan to, cén? Oh, sing bakat pikir ento, jeg aluh ngorang pidan gén. Blong, dunia ini memang seperti itu. Maksud siapa to? Tetap ada sisi baik dan ada sisi buruknya. Makanya dalam agama Hindu, ento raosanga madan rwa bhineda. Ada siang, ada malam, ada laki, ada perempuan, ada baik, ada buruk, ada suka, ada duka, ada tangis, ada tertawa, ada datang, ada juga pergi, dan sebagainya, dan sebagainya. Dan dua hal itu selalu berdampingan sepanjang zaman. Oh, gitu. Baik buruk itu, Blong, tergantung manusia yang menilainya berdasarkan sudut pandang atau kacamata yang digunakan. Maksud ci engkén to? Kalau dia menggunakan kacamata hitam, maka seluruh yang dilihat tuh menjadi hitam. Men, kalau dia menggunakan kacamata berwarna merah, maka seluruh yang dilihatnya tuh menjadi memerah. Men pang nyak lantas sesuai aslinya, kacamata apa anggo? Pakailah kacamata yang tidak berwarna alias bening. Kesimpulannya engkén to? Lihatlah dunia ini dengan apa adanya. Memang begitulah sifat dunia maya pada ini. Adané gén suba maya pada. Maya itu artinya palsu. Makanya kuatkan hati cainé, tidak tergoda oleh permainan alam maya pada ini. Fokuslah cai. Fokus engkén? Fokus dengan tujuan kelahiran kita. Menurut ajaran agama Hindu, hidup di dunia ini maya pada ini bukan tujuan, Blong. Men apa hidup ini? Tetapi adalah sebuah tempat atau ruang atau ksetra tempat kita berjuang untuk bisa mencapai tujuan hidup yang sesungguhnya. Men apa to? Moksa, bersatunya sang jiwa kita dengan jiwa agung. Kalau cai sudah mempunyai pemahaman itu, itu artinya cai sudah memiliki kesadaran tentang jiwa, bukan kesadaran tubuh fisik. Aku ini bukanlah tubuh ini, tetapi aku adalah jiwa yang bersemayam pada tubuh ini. Sehingga karma baik to, Blong, Engkén? yang cai lakukan pada kehidupan ini sesungguhnya bertujuan untuk membahagiakan jiwa, bukan membahagiakan tubuh fisik ini. Itulah kebahagiaan sejati. Céng, apakah moksa itu bisa dicapai? Atau sekedar hanya hayalan dan mimpi-mimpi yang hanya indah bila diucapkan, didengar, tapi sesungguhnya takkan mungkin dicapai? Blong, bila cai mendengar ajaran Dharma tanpa mempraktekkan, itu tak ubahnya cai seperti sendok yang berada di mangkok sup. Walaupun dia setiap hari berada dalam mangkok sup, tetapi dia tidak pernah mengetahui rasanya sup itu. Carané kéngkén? Belajarlah cai praktek memfokuskan pikiran dengan cara melatih diri bermeditasi. Orang yang bermeditasi itu, Blong, orang yang belajar memfokuskan pikirannya, sehingga kalau sering dilakukan, maka pikirannya menjadi tajam. Pikiran yang tajam itulah modal dasar untuk mencapai tujuan hidup, bukan dengan membiarkan pikiran cainé hanyut dengan hiruk pikuknya permainan dunia maya ini. Oh.